Tudert izeddigen a aytma d istma, hat dima llant idsent tannayin, s ilaq ay aytma d istma ad tent-nessur. Nsiwel ɣif-sent, wa iga yan udlis neɣ d lektab n massa Dominique Loreau, s wassaɣ n L'art de l'essentiel, meɛna taẓuri n unna s ilaq ad yili. Grat ay aytma d istma s uyenna ur ilin tawuri, d uyenna ɣir yafan, afad ad teskrem adɣar i lxaṭur-nnun, s wunfu n lɛaqul-nnun. Wa yan udlis nna d-tessufeɣ lmeṭbaɛa n Flammarion 2008. Dominique Loreau tga yat tmarayt imeqquren, ittaran ar teswingim kigan afad iḥlu lḥal i ufgan. Tara-yad idlisen yaḍnin zund Aimer la pluie, aimer la vie, meɛna iri anẓar, iri tudert. Adlis-tteɣ tella dis 250 page neɣ 250 tasna. Idɣ nzri massa Dominique ayenna ittekkan yan 20 n useggas g Japun, tugem-d dis tussna d iswingimen imkidda, kigan n iswingimen imkidda s ttidiren tudert-nsen g Japun ula g Ccinwa, tudert-nsen abda tfessus, ur da ẓẓiẓin xef iɣfawen-nsen s kigan n irkuten, d kigan n ṭumubilat, d kigan n lfakturat, ula, ula, ula. Adlis-a n Dominique Loreau ibḍa xef kraḍ iqcuren. Aqcur amezwaru ar aɣ-ittini is ixṣṣa zwar ad nefhem ma igan l'encombrement. Meɛna l'encombrement iga-t ddag iɛemmer iɣef i bnadem s lmacakil neɣ d tɣawsiwin ɣur-s iɛtan, s wag uyenna ɣur-s illan d uyenna ikusen yigran d isekla, tigemmi iɛemmren s irkuten, id lpisi iɛemmren s id lfichyi, id lvidyu, tilifun iɛemmren s ttṣawr, kullu ya ittɣ da yas iskar l'encombrement. Meɛna ayenna illan ɣur bnadem da ittekka tannayin ula netta iɛemmer-as iɣef. Ukan ar aɣ-ttini diɣ ixṣṣa meɛna ad nefhem zwar mad ɣur-neɣ illan. G uqcur wis sin g udlis tiwi-t-id xef is ixṣṣa ad nzemmezdi, nretteb, nefren kullu mad ɣur-neɣ illan g uytteɣ n tɣawsiwin, s wag lektub, idlisen ula kullu mad aɣ-iɛemmren taddart, nretteb-ten g les listes. G uqcur wis kraḍ d ameggaru, ar dis ttini is ilazem ayenna ur neḥtaǧa ad is-nger. Ur nextiri tẓuri n ad neggar s uyenna ur neḥtaǧa. Neɣ t-nefka i lemsakin. Acku tikki teḥla kigan i wul, ar as-takka yan imir ad ig akswat iga ul axatar. Tenna, id-iwi Rebbi iɛban d iḥruyen ur ilessa bnadem, yufa ad ten-ifk i wanna ten-iḥtaǧan. Tenna, jjurnal awd netta, ik t-iɣra bnadem yat tikkelt, yufa ad issiger, ad ur iqqim g taddart abda. Ula lkaduwat, tenna, lkadu ikka 6 n wayyur n baraka, yufa ad iffeɣ g taddart, ad ur isemmekta i bnadem abda, bnadem netta ɣas tikan itɛelleq ẓer-s abda. Tenna yuf i bnadem ad ur ittṛebba tasa-nnes xef awd yat tɣawsa igan ɣir ssliɛt. Tenna diɣ g wayt udɣar, ixṣṣa bnadem, ixṣṣa-yaɣ ad nefk ttisaɛ i tilifizyun. Acku licehharat n tilifizyun nettat abda ad aɣ-ittini is ixṣṣa ad nseqqa. Ar nessaɣ, ar nessaɣ, waxxa ur neḥtaǧa mad nessaɣ. Tzayd-as diɣ tenna, ddag da teskarem taẓuri n ad teggarem s uyenna ur teḥtaǧam, ayenna ɣ ami tenna nettat désencombrement. Meɛna ad texwum lɛaqul-nnun neɣ d allen-nnun seg uyenna ur ilin tawuri. Luqt-nna ɣas iqqan ad ifsis lxaṭur-nnun. Ddag kemmleɣ tawuri neɣ d tiɣri n udlis tɣatin, ufiɣ nna awd iɣef-inu. Ufiɣ-as kra i iɣef-inu, acku awd nekk llant ɣur-i kigan n iḥruyen ur ǧun lsiɣ. Ilin idlisen ur ǧun ɣriɣ. Ilin awd ktiɣ-d tigumma n tmazirt, ar nettafa tabda yan ddaw ssellum iɛemmren s iqejran, yan lqefl irẓan, yat lpnu ibbin, d yat, d yat, d yat, d yat. Awd ig d-yiwi Rebbi, tsugger-d s yigenna s afella n tduliwin n ayt tmazirt, ar nettafa tabda tasberdilatin ur iṭṭifen tismunin. D usarnin tattentilin, ukan ar aɣ-isbayan uya, idda awd nekkni nsul ɣir da nejmaɛ tiɣawsiwin. Nsul ɣur-neɣ yat lɛeqliya n ireḥḥalen, acku dima da nteggu deg imal, da nteggu deg usekka. Ar nejmaɛ, ar nejmaɛ. Ar nteggu ad ur tas luqt yan wass. Lektab neɣ tadlist tɣa ay aytma d istma yesseɣra yid-sent leḥwayeǧ iḥlan, is ixṣṣa ad ur issaɣ bnadem ayenna yufa. Ad issaɣ ɣir ayenna yeḥtaǧa. Ad ifk bnadem ttisaɛ i lichharat d tlfazawat nna ittawin bnadem ar d iḥger agayyu-nnes, iḥger iɣef-nnes, ar ɣir issaɣ s leɛma. Dominique Leroux, ay aytma d istma, tga yat tmarayt iḥlan, ar aɣ ttini ixṣṣa a nak atig i winna mi ns ixṣṣa bnadem ad as ik atig. Zun tumert d lferḥ, ar as ttinin imaziɣen lferḥ a ur inzzan i ma kullu illa g ssuq. Ixṣṣa a nak atig i tddukla, d tayri, d taymat, d takat, lfamila, d kullu ma igan les valeurs iḥlan. Dominique Leroux tga tamarayt ittaran awd g la sociologie bzzaf, tga yat tmɣart iɛzzan itdafaɛn awd xf imudar neɣ d lḥayawanat. Tanemmirt nnun imddukal, ar tmennaɣ ad awen ɛejbent tannayin d ɣawen nniɣ. Ayyuz nnun.